Ave Maria. Gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Ave, ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.